Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan mo. Nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon, iti kasta, makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow! Nagpintas mo to'y napilim abalay, Manong? Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabali mo tagtara kani tagduduma adingwen. Ken agmulay tinaduma-duma anateng. Ken prutas, iti asidag ti balay mo. Talaga dito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimak dito'y. Kat ita nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula, kaya nagtara kayo naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaengen tadadag iti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito'y syudad. Hangam ita, dito yung probinsya ti pagnaedam. Awanan ti kadkadwam dito'y. Amo ti makagapo, no apay asanak ang nangasawa, ading ko. Kan may sa anak mat ngagmay may sa, gaputa adamat ni Isadora, tinabayagan nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ro ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agyaman na ka Isadora, aywon gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman yaw. Nasaya at nga rudno kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyugan nakamapan ijay market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami, apay nga ita kayo lang nga nagawid. Simuro takken ni Tito mga Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka di. Ay, sayang. Sa anak man laan nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tentun awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa kan anak. Madamag ko man lang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo iti kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no iso amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, Ay na, nagadumot din ti tao dito'y palingke. Dandani saan tayo ang makapila, sir. Ay, un nga ron. Hanggang sa nabalay. Basit lang tingatangan ta. Ay, si ka man didalan ko si Kabulsa. Sarsali ka. Ano ang midang aramay doon dito, yaya? Ay, Mabisina ko na yan. Iso ang mabalin ka nila. Kandakit yung Ay, awan ti may ko makan. Ay, una Kumano ko yun. na dito. Saan na ka makalako? Pasagsali ka tumat namin. Nagalasmat ng titrato di babae iti bulsak. Kumano Di naman nakaasyan. ay, un ngagpaiso. Ala, kumano Ay, ka dito? mabitlaan Sali ka. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaung tantay tendera. Pangasiyo ko mamanang. Awan naming pangalaki ti kanak. Uray na day talang ti may tulong yu kanya. Talaga ka di asaan ka makauawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, unay matan, tikas ta nga aramid mo. Ha? Saan ka kadi amaasyan ito, ubing? Makitkitam lang arudan ti kasasaad na.
Kasta pa'y ti panang tratom kan kuana. Ha? Ala, umay ka balasan ko. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang iti makan. Tapno makapangan kan. Ala, umay kan. Agyaman na kiti pa ng tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga intedyo. Awan anyaman na balasan ko. Ewan gayam. Anya tinagan mo. Danica, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dito tayan dagiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas tati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapo iti sakit. Timot amak, pimusay, edi talupay lang titawin ko. Jack mat amuno sa dino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapo ta sipod ubingak, saan kami mat a nagbakbakasyon iti ayanda. Kasta ka di. Ay no kayat mo. Dito'y kan ngagnaed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Kat no bilang adda ka sa pulam, ibagamlaan kini Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpayso, sir? Kaya't yung agyanak dito'y balayo? Ang nakababain mat. Gapo ta mainayo nakpay nga asikaswen nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kami lang kini Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabala na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka mat. Agaw-awis na iti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan. Aging ga ka di itakat saan mo pa'y laang anaikat day ta abisyong. Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasinom. Day tangamin ka tirigat na. Tana-spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka? Kaputas siyak ti paborito nagiti nadakkel ta? Awan tinasken nga apalaken kadino. Gaputa siya, kabaalak ti agtrabaho para itibagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangan. Kat si Kangay, day talamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Nagpipintas dagiti kaos a ginatgatang ni Sir Eduardo para ken ka, Danica. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pa'y akulor. Kita umaw, nagpipintas danay. Ni manang Isadora mat. Kasano ang makitak dagiti kawis ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Si kamot. Iso nga rod nga dak ditoy, apan nakamatam. Tapno iladawan ko ken kadagiti kulor ti badong. Sa bagay mo't kit di Madamag ko man laeng, Danica. Makakita ka kadi, di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Nayanakak abulsak. No pa'y kasta, insursuro nakadagiti simple at trabaho. Kas kuma iti panagkupin iti bado. Kan, dadumapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katun iho. Intun bigat matlaang, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pa'y lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pa'y mo ti klasek. Ala iho, sikalat ti makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni angkel mo, Iti kasta, saan ngagparikot ken ka? Hun, mami.
Kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Uray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Iso nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ije ayan na. Apa anak kariing kapaylaeng, Danica? Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo pailaang. Kasken ka, sa anak matla makaturog. Ay, sir. Agyaman una iti panang tulong yung kanyak, Tauray sa andak akap-kapin tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Katnuad na ka sa pulam, ibagamlaan ka na kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain, iti kasta, maipaay adagos. Wen, sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na, Isadora? Nasaya at latamat, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab ti agbakasyon ditoy. Iti kasta, at dalatakad kadwami ditoy. Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat nakunana, agayat na kanot agbakasyon dito Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asino gayam dyan nakita kita'y akadwayo ditoy? Ni Danica dayjay, ma'am. Nakita mi kan ni Sir Eduardo ije palingkay. Idigim matang kami kadagiti masapsapul ditoy. Maasyan ni Sir Kankwana. Gaputabulsak lang arodan. Dakas pa'y titrato dagiti makakitkita Kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, mama. Kasla anak nan ani Danica. Gaputa ipaay na amin ang kasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumunod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko naan apag kasino manan. Saan? Andalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautang ak ngamin ken kuanay di rabi Ay, kasano nga tada ito yun? Sapay awan cash ko dito ita. Alakat ag-withdraw ka na ijibang ko. Amok nga ado ti kwartam. Kaputa nabayag kakit nga ro di ja abroad. Iawat mo adagos ti kwarta kasapulak. Iti kasta, makabayad ako niti utang ko. At iti bayad ko ti abang parita abulan na nabilinda. Pasensya kayo, no? Medyo naladawa ka nakabayad. Hindi kalman lang kami na naalak ti sweldo. Na okay laeng, Sani Barok. Awan mo't parikot kanyak nga oray no naladaw makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta nasingpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito Gaputa kanayon alay ti panagbaybayad ko ti abang ka na kayo. Maawatak Barok. Gaputa kasken ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Gaputa saan ka apapanawan nga oray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, Jack Gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Danica. Maragsa ka na ka makaamamukan ka, Gab. Nice meeting you to, Danica. Ay, kaano ka pa'y ngagnanaad ditoy? Adan may sa abulan ko dito balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin ije palengke. Naasyan kanyak. Iso a pinagnaan na kun ditoy. Amom, Gab, no makakita klaang, nalabit nga agis eskwela kumaita. Amangan no high school akon. Mabalin mo latamo ti agiskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan amang isuro kadag iti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan kwa na. Akayat mo ti agiskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Celia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Si kalata ti makaamu Manong. Tano siyak, awan mo ti parikot iti dayta. Tutal, awan mo't asawa kan anak mo.
Panagriknak nga rod, kat naadaanak iti anak, sipon nagnaad dito ni Danica. Kan maysa, awan ti parikot kan kuana. Uray nukas jay ti kasasaad na. Tumultulong latak ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pada sa makas kanyak? Mangisuro ka dang iti visually impaired, idagtrab-trabaho ka pa ilang kas professor, manong? Anya nga tano, padasa mo ta pagadalan ni Danica. Iti kasta, madan mo ti tinapinta sa masakbayan. Adto'y ti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradum laang nga ibayad mo day ta iti utang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo ang mabayadan adagos. Wen ka di. Nakadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidagad-adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam. Dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te seryetay wita alawas a napaulwan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot ni Eduardo Neselia iti panagawid na ijay probinsya, tapno ipakita na tinagatang na abalay. Maragsakan mo't ni Celia ang nakakita iti nasao abalay. Gapo tanapintas daytoy. Iti ipapanmat da Eduardo kan Isadora ijay palengke. Nakita da ni Danica amay sa abulsek. Ngaungungtan timay sa atendera. Tinulungan daytoy ni Eduardo. Iti sabali abangir, inyawat adagos ni Belinda ti kwarta abulbuludan ti kabsat na. Ngamsakbay na, binagbagaan na. Papagayam, denggan tituloy te seryetay wita alawas a napaulwan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Siguradum laang nga ibayad mo day ta akwarta iti nakautangam, Dino. Nakababain mo't no saan mo ang mabayadan adagos. Wen ka di. Nakadulakid din nga ibagbagayo manang. Makapasuron kayo. Bagbagaan ka laang, iso asahan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas kumaidagad-adal ka pailaang. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Dayta manan ti bagam. Kadain mulat nga ipalagip ti napalabas. Awan ka di ti amum nga isidir kanyak no saan na dayta. Dayta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo. Amum ka di asakbay apim musay dagiti dadakkel ta. Imbilin da kakanyak. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin, tapno makaadal ka iti kolehyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad. Tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko apagragsakan, na isakripisyo gapuken ka. Abay, jak mat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Isu adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputa saan kumot nga imbagakin ka ngagtrabaho ka ija abroad tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apay Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar may, sir. Nabayag nga minan. Sipod day din na udi apa nagawid ko, sir. Manungarod nga aldaw ti bakasyon mo. Uray talungal daw kumaa, sir. Numabalain. Sige nga rod, basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gapot awan ti kadwami ka ni Danica dito'y balay. Wan, sir.
Agsubliak mo't la adagos, kalpasan ti talungal daw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni syudad. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Wan, mami. Agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito nga Eduardo? Wan, mami. Wen, Ma'am Celia, tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom dani ka? Bilibakan ka. Gaputa oray no saan ka makakita. Kabalamlat tateg trabaho dito'y balay. Dayta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklat ta ditoy. Nga oray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kastadani ka. Nalangarod, panawan kayo pa, ha? Nasken nga agawid ako ni syudad. Gaputa dapay sir rekwentun bigat. Nana Belinda, nangagkuita ti panagsinlong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kasalasan ada kayo ti inauna, iti panang sungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pa'y. Takasano, na-spoil namin, idiubing kami. Isumot lagayam, ha? Nagasat latta ni Tata Dino. Tada kayo paya kabsat na amang ilalakin ko, ana. Kung kayam nana, madamag ko man. Awan ka rin ti asawa kan anak yo? Kinapudno na, ada idi kaayan ayat ko. Ngam idi pimusay dagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputod ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko maamot anak yo itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagipak. Kat amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apanawan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ang makan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab, tinagluto iti makan, dani ka? Wen sir, naimbaglaangan taam muna ti agluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gaputawan mo't ni manang Isadora nga agluto. Dani ka, manipod ita. Saan na kon nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpay sir, kayat dak nga agbalin nga anak, nga uray numaysak, abulsak. Wen, dani ka, anak. Saan at diferensyam tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa. Oh, apay ngagsangit ka maten anang arakop kanyak. Maragsakan naklangamin, Papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlangan ti maadan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusay iti amak. Agyaman akunay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu. Papa. Nangagkuti pa nagsarita yu itay ka ni Tito Eduardo, dani ka. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan kan ka. Wen nga rod, Gab. Amom, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlangan ti maadan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpat ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito kakabsat ni Mami. Gaputa spoiled dakan kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa.
tapno adda kumamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ni Tito Eduardo. Kat ipagana. Nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaang ng ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak kan apu kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi kan ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigun ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadalak, kaya't ko kumamat ti agbalinakas kada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Dayta mutla ang ti imbaga kanyak ni Tita Celia. Kayat na nga agiskwela ka. Tapno maadaan ka itinapintas a masakbayan. Kas kadag itinagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, papa. Picture frame samat daytoy, papa. Aha? Asino ti adda dito'y aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ah? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat iso tinobyak idi. 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iti abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iti abroad. Angam, kasanong ti relasyon ta? Awan tinas ka na pagdanagam. Gaputa upat lang mo't atawon ti kontratak iti abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubli akmat laang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan ka mo't unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawidak, agkalay satan adagos. Aging gaita, urayak pala ang ti panagsubli ni Belinda. Aging gat si bibiyagak. Sa anak lata mapukawan itinamnama, nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata ang nakadisplay day taladawan na, iti kasta, kanayon ko lata amakit kita ti babae nga ay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Saan na dayta? Nabartag ka pa'y. Ninimanang may. Kaslasaan ka pala naruam kanyak tunggal sa mga petak ni Timpalaya na bartag. Saan ka kadamam amang sermon kanyak? Oreno ka na nakabagbagaan talaga kastuyen ti aramid ko. Saan ko na may kat ti palagin inom ko iti arak. Imbes aday ta panagin inom mo ti ininto na ram. Ornusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla na panasam, tinadaan iti buko na pamilya. Dinak man ni Suro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang.
Nanakkelan, nagitan nakaw. Isama ka mudan iti biyag na. Adamat di inada at kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Ala, maturog ka. Awan matla ti serbi da ito asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matlat serbi na. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katanyangan ti kunana. Naskan ka no ang makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Isu na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod kayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir kadagos iti high school. No bilang ta may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos day ta ni Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpayso, Papa? Ag-eskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarak? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Titam Celia ti mangisuroken ka iti Braille. Isu na laeng, ta ijay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayo nga rod dito'y, Papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Ha? Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kanti pamilyami. Isong awan nga rod tinasken a pagbainam. Nana Belinda, yawat ko pailangan ka na kayo to'y tulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay nga yaw awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Pumadani nga minan ti panagpas ngay ni bagat ko, Nana. Kayat na nga iji lugar mi ngagpas ngay. Gaputa dakat nga rod iji da katugangak. Kasta ka di. Sige nga rod, Barok. Alaam tulaangan kanyak to'y tulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna ak agsubli dito'y, Nana. Dua alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iti lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugar yo. Iti kasta, adalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see, ha? Kumusta kan? Ay, nasaya ataklat tamat, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaw nan. Iso na lang ta sa balin abalay ti pagigyanan mi iti amok ita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya atlat tamat, insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talito'y ngagpas nga ni bagat ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta adwa. Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko talaga dito lugar tayo. Mayat man, tapinalubusan na katiamom. Siyaket, walang alawas ni live ko. Kalpasan ti panagpas ngay ni misis ko. Agsubli akmat lang iti trabaho. Among Gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laeng, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti Braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, Danica. Masapo lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka adagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagdan ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni Mami maipapan iti day ta abanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot, no ije balayo ti pagnagdan ni Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbarta, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada. Iso sana ka naginom.
Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mun ti panagininom mo iti arak. Manang, Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramidak. o sige awan parikot iti dayta manang. Ibagam nga rod no niya ti mailuto asidaen, ta iso ti ilutok. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga rod, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko, uray kaskasanaw. Ala, agina na kapaylaeng. Kalpasan na. Tulungam ni Dani ka amang isimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Dani ka, sir? Wen, ijay namin ti ayan ti School for the Blind. Iso amasapol, amapan ijay syudad. Anya ti mapasamak iti ipapan ni Danica ijay syudad. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinamag ni Danica ken ni Eduardo no asino ti adda iti ladawan a nakadisplay iti lamisaan. Ket dita, nalagip manan ni Eduardo ti maipapan kadakwada ken ni Belinda, idi agayan ayat dapay laeng. Iti panagsublimat ni Isadora iti ayan ti amo na. Impakaamo ni Eduardo amapanan ijay syudad ni Danica. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas a napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No kasta? Mapanan ni Dani kay ijay syudad, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, kat timot laang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin no makadal ni Dani ka, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabalintumot nagtrabaho, kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan makakita ni Danica. Proud akan kwa na. Gapo, tatalaga nga interesado nga agadal. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora? Nasayaat mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay, ipashare mon tumot ida dito'y no awan sarak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, Manang. Siguro, nagsisingpet dagiti kakaanakam anya. Pudno dayta. Nasisingpet dagiti kakaanak. Saan daan napili iti makan, kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa kan anak, isudalangan atin bilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasayaat mo't no kasta, Manang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Angam sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kon kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da ide, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw. Awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod kan kwa na. Aging gaita, dayjay pa lang babae iti ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na naka-display ijay salas. Kat mangnam na mga iti may sangal daw,
Agkita damanan. Manang Belinda, madamag ko man. Saan ka kadya anadaan iti boyfriend, kapayatan ti kaadami di abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate akiti trabaho kas manursuro. Adamot nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapo ka di, tani Manong Eduardo latat yay ayatem, mana? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti pusok. Kat daita ti makagapu, no apay asa anak ki asawa. Isumot lagayam nga dalat at iladawan nyo adwa na nakadisplay dito salas. Manang, pagkawanan na kuma, kanang iti inararamid ko iti kalabas. Pagkawanan na no, sinayang ko na iti sakripisyum kanyak, tapno makaadalak lang. Dino, ading ko. Kapo kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayang kapanawan. Ta sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas niya nagbakasyon kayo diti Pilipinas. Ikarik marang, agbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan panaginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti parang trabaho kas karpintero. Tapno damat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana kan ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, Danica. Wen papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agringin pong bigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen papa, agyamanak manan kada kayo. Gaputain bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo, jak laamon. Amangan numang namna maaklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ejay palengke. Ngam ikarik, papa, agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapap kung agbalin a maestra. Iti kasta, agbalinak tumot aman nursuro akas kada kayo ka ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami amarabyan ang makadanon dito ading ko. Nakasaganan ti silid mo kan ti silid ni Danica. Mabalin nyo't aginanan no kayat yung Manong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isusuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyamanak manan aading ko. Gaputa manugot ka, adito'y balayo ti pagnaadan ni Danica. Awan anyaman na, Manong. Pamilya tayo ni Danica. Isong awan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaad, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. At da kami amang igiyakan ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numat lang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka de. Mabayag sakbay ang makaawid kanto iti farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Agmerienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin! Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaeng no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho.
Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunan kamot lang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati tamselya, anak. Di kagdanag, gaputasaan ka mabaybayan dito'y. Lalaingam ha? Masapol ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumet ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kin ni papam. Wan, Tita Celia. At iti sweldo man ang Belinda. Iawat ko langan ken ka tapno tapaggatang ka na iti masapsapol iti balay. Saanen? Saan anas kan nga iyawat mo kanyak ti sweldo ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapaniti ayanda. Sigurado akaguranak na jay. Nangruna na iti anak ko. Kasano nga rod ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata, anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang. Padasag ti mapaniti ayanda. Ket sapay ko mata maikanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwada. Ket no bilang mapasamak dayta, di mo ko man subyan ti sigod abisyom. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilya. Nakasubli ka mo't gaya man, Sani. Kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at ba't nana? Kasi ti apo, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak nana. No kaya't yu, lumugan kayon iti tricycle ko. Itulod kayon iti papanan nyo, sakbaya sumarikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikaw akmutan dito'y balay ti amok. Kasanumot ngamin. Napaanan ni Dani kay Jay syudad. Nimot Sir Eduardo. Ang mga nusaan pa'y ang makaawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Dani ka. Agingga ang mairwam iji balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Dani ka. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti school for the blind, Papa? Dito'yak nga agsursuro iti braille? Wen, Danica. Napintas to school for the blind. Gaputa na lawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille? Wen, anak. Apay kid din asaan. No kabaalan ng iti daduma visually impaired. Kabaalan mat, ti makasursuro. Amangan ngamin numarigata na, Papa. Saan mo nga minapanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di akunam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kiniti Tamselya. O, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan ti makasursuro. Nadto'y allowance mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan unay anangina. Talaga nga iti school canteen ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan inton sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabanog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagiti imot ko. Apay nga minadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingki. Ala, tulungan ka namang bit-bit ka nagtawit mo. Alaman nga rod ading ko. Oh. Ay, kunak namin no adda papanam ita. Iso adi kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadumingon samot nga abasto tayo dito. Ay wala, tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Ay, manang. Nagpakaanak kumakan ka.
Sa dino ti papanam? Inaksarungkaran na iti agiinak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kanakwada. Ket sapay ko man, may kandak iti gundaway amang ipakita iti paragbalbaliw ko. Ita ta medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay probinsya, Celia. Agan anad ka kumangarod manong, Umawag ka laeng no adda kan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Si kapag lang ti makamukan kwa na, ading ko. Katno bilang taadda ka sa pulan na, awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jak baybayan ti instant anak yo. Naimbaglaangan. Taimpaay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na, napadasak mat tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitang tagbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtake iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasarrakak dun iti high school. Katuan ininutan amatong palti arapaap mo makaadal. Katno bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto maten ang manursuro. Akas kada mami, kantito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din te silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pay Ita ka din, di pa nang sukon nyo kunkwana, sir. Awen, ngam, agawit kami matladagos. Gaputa saan mo't amabalin amabaybay anti-farm. Ne, adaw mawawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati bagana. Asino ti umawawag iti cellphone ni Eduardo. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo ita alawas anapauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo. Tini Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti isasangpat da Eduardo ken Danica ang naggapuy jay syudad. Dagos a kinasarita da ito ni Isadora, tapno matulungan na ni Sani. Dagos nga rod nga inawat ni Eduardo ni Sani, ngagtrabaho kas hardinero. Sinukon nga rod ni Isadora ti kasinsin na iti terminal. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo ita alawas a napauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agyaman ako na ititulong mo kanya kinsan. Unaklakit din no maawanan ako ni ti trabaho. Tanagserrakat nga rodan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan Sani. Anya nga iti serving at kasinsinta no saan ka atulungan. Amo ka diti asawam nga da ka diti probinsya. Wanit san? Napagsaritaan mi ti umay ko diti probinsya. Sakme ngay mawagakin ka. Ket imbaglangan tap pinalubusan na kapimanaw. Ay kutuwa na. Tamasapol mo kat nga ro ti agtrabaho. No kayat mo insan. Intabit mga niti restaurant. Mabisinak ngaminan. Saanon? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta,
Maam-amom ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap-apply dito'y balay. Wan, sir. Iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Kasta ka di. Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Alla ni Manong, Dani ka, kunayulatan kanyak. Saan da kun nga awagan iti ma'am, ta saan maibagay kanyak. Maragsakan kami unay iti anak ko ang makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado ang mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka di nga agin rolak iti piano lesson ita bakasyon. Kaya't kung amin ti makasursurong ag piano. Ay kat mabalin iho. Basta saysaya atom lakit di ti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursurong ag piano. Sa dino nga ron ti plano mapaginrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, mami. Inted namot tan ti number ti mabalin ang makontak ijay. O di awagam nga ro din adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka din iti papananta. Wen, papa, da kayo laangan ti ururayak. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Katno bilang tamasursurong mong ti agusar iti computer. Isunto ti usaram intun addakan iti regular class. Agyaman ak unay kada kayo, papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat tadag iti kasapulak. Nagasat ak unay. Gaputada kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, papa. Ipatpatag kamat unay, Danica, anak. Nagasatakmat. Gaputain pa ay nakati Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sa nga ama. Kat ikarik, aramigdag amin akabaalak. Tapno agbalin ang napintas ti masakbayam, nga uray no saan ka ang makakita. Insan Sanay, nakapanaw ka din? Da Sir Eduardo, kandani ka? Waninsan, kapampanaw da. Ay, kasta ka day. Diyak na si putan ti ipapanaw da. Gaputa kumakmat ngamin ngagdaldalo si Gisalas. Amo minsan, nagasat ni Danica. Gaputa ore na may sa abulsag. Ipatpatiglatan ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpudno nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iji palingke. Nga ong-ong tanti may sa atendera. Adi naman lamait ka ni ti uray may sa laeng at tinapay. Iso aday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kastagayam. Madamag ko man insan. Awan ka ni ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, iti sigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinubya? Kataging ga ita, ti sigod akaayan-ayat na pailaeng, ti ay-ayatan na. Dino ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya. Katno kasangay mo ita. Madinsa na ita na. Agkabaw kan samet ten manang bilinda. Na, kastaya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa talagan ti bumakit. Iso nga ano tin sa ganak amakan, ta ita ti panagsubli na iti agiinak diti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot kadwa ta nga ag-celebrate iti kasangay ko.
Naragsa ka pa nagkasangay mo, manang. Urayam lang terigalumikan ka, ha? Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi para ken ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantamang bit gumatang iti cake, dani ka. Uray naklangan ni Jay Lugan. Tapno saan kan amarigatan amag na. Okay, papa. No kastati ko nayo. Ang apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo a merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa, special da ito yung aldaw para kanyak. Ha? Apay, papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito yung aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Kan iti mismo akasangay na. Ti panangsungbat na iti ayat ko, nga edat daton ko kankwana. Kasta ka di, papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yumanen ti sigod akaayan-ayat yu. Sige nga rod, papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Lagi mas matan to'y cake ngayon sangput yaw, sir. At dapay nakasurat a happy birthday. Asino ka diti agkasangay ita? Ita ti kasangay ti sigod akaayan-ayat ni papa, manang. Ha? Isada ita, sakbay anagawid kami. Dimmagas kami agim matang iti cake. Talaga mo't anapod mo ti panagayat yu iti sigod ak ayan-ayat yu, sir. Bilimak ka na kayo. Gamuta iti lasod kinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? Nukasta. Pagin inistoryaan dak gayam kan ni Isadora, kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Ikwasa. Hala ka, manang Isadora. Ungtan na ka ni papa. Ha? Saan mat, iha? Saan ak nga agungat? Nagrabaw mat tan ti rason, tapno agungat ak ni Isadora. Malakit din. Ang merienda tayon. Italang manan nga erwar mo ti laptop mo, manang Belinda. Saan ka ni ano ita laptop ti inusar mo? Hindi mangisursuro kay ti may nga eskwelaan iti abroad? Wen, naimbaglaangan. Tada ti offer kanyak a seminar iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay a nasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawan. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech matan ti gamit da. Huwan ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yan amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabaelak. Iti kasta, makatulong akmet kadakwada. Isadora, Sani. Adto iti sweldoyo para itaabulan. Agyaman ak, sir. Apagiso, imawag kanyak ni bagat ko itay. Kasapulan na kano ti kwarta. Tadandanin maibus ti gatas ti anak mi. Tangay makitak anapintas ti trabahom, ken nagagat ka. Ingatok ti sweldom, Sani. Kanuray si ka, Isadora. Maingatom anan ti sweldom. Ay, agpaisaw, sir. Ay na, agyaman kami unay kada kayo, sir. Dakkel atulong da ito'y kanyak. Iti kasta, alisto ka makaurnaw. Agyaman kami, sir. Manmano ngamin dagiti kaskada kayo. Nasingpet, ken saan aman ang gundaway iti amo. Isu arumbang laeng, nga aramidak mat responsibilidad ko kas amo yo. Ket sapay la kuma, tasaan kayo ama umuma kada kami iti anak ko. Ken sapay kuma, tagtultuloy latta ti kinagagat mo, Sani. Tanubilang tasay saya atem latta ti trabahom. Ingatok tumanen ti sweldom. Gab, iho, agrubot ka tamapantamangan iti restaurant. Ni, itaman pa'y nga agawis kayo amangan iti restaurant, mami?
Saan kayo ka di abisi ita? Saan, iho? Nalpas ko amin ng dagiti trabaho. Kan kayat ko ngag-celebrate ta. Ha? Ag-celebrate? Apay, anya ti okasyon? Awan. Mapanta ag-celebrate, gaputa siyak itantid din iti universidad nga ayan ko. Ha? Wow! Congrats, Dr. Celia. Nimaton ti posisyon mo iti universidad. Amangan pa'y din no si kanto ti sumarunong agbalin a university president. Saan, iho? Ha? Narigat ti trabaho. Ad-ado ti responsibilidad. Kanjak mo't ninamnama dahi ito a posisyon ko ita. Nala, agrubot kan. Taurayin kan ijelugan. Okay, mami. Anya ti kunayo, papa? May sa itan adin ni Tita Celia iti universidad nga ayan na? Uhen, anak. Iso nga dada ita kanigab iti restaurant. Taag-celebrate da. Ay, sayang. Saan taan nakasurot? Ay, wingayang papa. Nakasaganan dagiti gamit ko iti papanta kada Tita Celia. Ay, excited ako na makasursuro iti computer. Sino nga tatagbalin at trainer? Ha? Ay, day tatis anta nga mo, anak. Ay, saan tamat ngamin na dinamag iti teacher mo? Angam, mamuan tanto matlaeng. Adada sir, naikabil amin na nagiti gamit yung kandani kay ti kotse. Saan kayo kadi amangalay ti driver a kadwayong agpasyudad? Saanen? Kabaalak pa'y mati agmaneho. Di ulip-lipatan ti bilin ko, ha? Saan yu abay-bayan ken ni Isadora to'y balay? Aramiden yu kumalata ti trabaho yu nga uray awan kami. Wan sir, tungpalan mi amin ka ni Insan Isadora ti bilin nyo. Saan mi abay-bayan to'y balay yo? No bilang ta maibusan kayo iti abasto. Aramatan yu lata ti credit card nga adda ken ni Isadora. Mabayag kami ngamin iji syudad kani Danica. Gaputamang rugi akmanen amang isuro iti universidad. Ket no maipapanmat iti sweldoyo, saan yu apakadanagan? Gaputamang ipauitak kani Isadora. Isuntulaangan ti mangyawat iti sweldom. Manang Belinda, nakasagana ka ka din? Itulod ka ninti School for the Blind? Wan ading ko, kitkita aglaang tibag ko, amangan ngamin no adda malipatak. Sa bagay, narikat ano adda malipatam. Sapay adda pa para kita. Iso nga awan ibaon mo no bilang. Panagkunakat, kumpleto mo't amin ang dagiti gamit ko. Gaputaing kabil ko amin nun itibag idirabi Ala, mapantangarudan manang. Iti kasta, saan ka amala daw iti computer training? Good morning, everyone! Good morning, ma'am. Itati umuna nga aldaw ti computer training dito yung School for the Blind. Maragsakan na unay ang makaamam mo kada kayo amin. Uray da kami ma'am. Sakbay amang rugi tayo, kayat ko pa'y nga yamam mo ti bagik kada kayo. Siyak ni Belinda Gonzales. Sigod amang isursuro ak iti maysa nga universidad dito syudad. Kat adumat laang dagiti na-handle ko a visually impaired students. Kat maragsakan ak unay, gaputa siyak tinapili ti School for the Blind nga agbalin at trainoryo. O anya balasang ko, nasurutam ka di matlaang ti finger position iti computer keyboard? Wen, ma'am. Agyaman ak unay. Gaputan na anos kayo amang isuro. Kunak no saan ko akabailan. Kabailam. Apay ka tinasaan. Basta no adda ti saludsod mo, agdamag ka lang kanyak. Anya itayang tinagan mo? Danica, ma'am. Danica Santos tinagan ko. Aha. Danica Santos tinagan mo kunab? Mabalin ka di amaamuan no. Asino dagiti dadakkel mo?
Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapauwan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 16. Naannad ti manakam a tao kat adaywan na ti riribok. Ngam darasudos ti maag kat aggunay adagos adi na panunutan nga umuna ti ibunga ti aramid na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagpintas mo tinaudi a video nga impose mo iti vlog mo. Ado ti views na. Medyo narigata nak. Tayo di ka bambantayan ti nag-videoak. Ngam asino ti babae alimabas iti video. Maran sa amin, tinagan na ka no. Naira na alimabas ngamin. Naira na nga ta alimabas. Wano babaem. Si Kamat Verna. At dala makita mababae, ibaga mababaik. Kasano? Kasta kamot ngamin. Babaero ka. Gagangay iti lalaki, ti makigayem iti babae. Alangan met nga awan ti gagayem ko. Kaadwan na, kat dagiti followers ko. Basta di nakisuksukat iti sabali, ha? Amumat nga danak na. Patpatgan kayo iti anak ta. No makigayemak man, da kayo lataki ni baby, ti pamilyak. Uy, Verna, imbag ta nasabat ka dito'y dalan. At da ibagakan ka. Ngam saan mo nga ibagbaga, asyak tinakamuam. Wen, saan ko nga ibagbaga? Basta ikarim saan mo nga ibagbaga, asyak tinang ibagakan ka. Ningamin lakay mo. Nakita kasi nalabay na ni Maria di tadalan. Kat, mayat mat da a Maria apasalabay kin nilakay ko? Ani apay ngay? Sinalabay ni Alex. Mayat mat jay maysa. Aguray ka man tay naksungatan da a Maria. Angam tayong bagak Di nakiramraman. Tapno ibagak tumanan, no addaman makitak. Wen, ngam no makitak da a Maria. Ipungot ko. Apay asinalabay mo ni Maria? Awan mali siya ti panang salabay ko kenkwana. Apay ka di manen. Awan ka di ti anyaman na ken ka? Numakisin ng labay akmat iti asino man di ta lalaki? Depende. No adda madi apanggap mo iti kasalabay mo. Basta sinalabay mo ti may sa tao, adda sa bali akayat na asawan da jay. Anya kumati sa bali akayat na asawen. Malisyoso lang dagiti tao no agatap da adagos iti madi. No kasta nga ron, awan anyaman na amakisin ng labay kasta ka de? Ay, jak man amukan ka, Verna. Nagrugit unay ti utak mo. Ay, jak amo no asino tinarugit ti aramid na kadata? Apay anak kami suot ka manin asimmang pat, anak. Nasakit tinakam ko, ta sinalabay ni Alex da a Maria nanang. Nga si kakit dimot. Amom mo ti asawa mon, kaslagayom na amin na babae. Masapul ka di pa'y asal labayan na. No maminsan, managrabak ni Alex. Tirabak na katmang salabay, wano kibinan na ti kadwa na amagmag na. Nasken ka di pa'y dayjay nanang. Ha? No di kat garangganjang dagita ababaya, takayat damot. Ado ngamin ti agbuy-buya iti vlog na, iso aday jay. Ado ti fans na kunak man laangan. Saan aga puta fans na kat pasalabay dalatan kan kwa na? Ay, makapasuron. Di may samat sinukon ni Alex ni Verna, bakay? Wan lakay, nagpasugnod, tada ka no sinalabay ni Alex a babae.
No apay mo, akakamaton ti babae na dyan nga, Alex. Ngam no aglablabas ni Verna, iti kinasilosa na. Ang mga numapunwan mo ti asawa na. Huwag nga raw, sapay no daduma kat aglablabos ni Berna. Ay, Darasunos no daduma. dayta nga rod ka ti pagamkak. Inton maoma ni Alex, iyad addanan. Kasaritak tuman ni Berna. Ibagak asaan nga aglablabos. Ay, kanayon kumat nga ibaga. Ay ngam ipapilit na, tirason na. Imbag na nagranata dito'y dalan, si Berna. Apay ka di tatang, ada ka di ibagayo. Apay, di mo maikat, tinalabas sa panagim-imon mo. Sa anak mat nga agemon no awan gapo na tatang. Inapam kanupa ni Maria. Gapulangin ti panang salabay nila kay mo. Rabak lang mat nila kay mo, hindi nagsabat na dalan. No nanakam a babae, saan nga agpasalabay iti asawa ti akin asawa? Apay, adda naksay kanila kay mo, hindi nang salabay. Panagkunakat awan mali siya, iti panang salabay na kan Maria, ta ijay mo't dalan. Saan mo't nga iti kasipngatan? Nagrinabak dalang kanumay. Ay, saan arab-rabak ti salabay, tatang? Si kakadiday tama nung Alex? Jane, apay nga italha nga makita ka. Napnapanam ka di. Napanak man iji abroad, manong. Ngam kanayon ko abuyaan ti vlog mo. Kanayon ko pa'y nga rod nga ikanti start ti vlog mo. Uwin nga rod. Iso akanayon nakmat nga agyaman kan ka. May mayat no mapanta iti restaurant. Tapno makapagsarita taan na imbag. Saan ko apayan ti awis mo? Kakaiso na nga itatamanin nga kita. Inta nga rodan. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. Umay ka! Uy, di na kay guyod, ta nasakit ti sakak. Ang mga numaut balansak. Una yan tamaot balance. Sa bagay, napigsaak mo't ket di amang tulong kan ka, no ma-out balance ka, manong. Among Verna, nakitak manan nila kay mo. At dakadwan a babae. Napanda iti may sa restaurant. Ni ka di manen Maria siya, no? Sa abali manin. Nagragsakdang agsarsarita. Idikwan, nagkibinda nga imo iti restaurant. Asino manen dayjay a babae? Saan kumat nga am mo? Mas dawak nga raw ta nakaragragsakda. Addaman nga tan paglulukwan ti asawa. Lakit dia. Awan tikas jay aragsakda no awan relasyon da. Magkita dayjay a lalaki na sumangpag. Ano nga iti aramidam? Diya ka mo ita. Ng pagbabawian ni Alex day tapan ng lipot na kanya. Simang sangpot ka pa'y lang si kalalaki. Barsakan ka man lang ang iti plato. Apay ka di manan. Iti kalog ti kaldero. Anday ko, Huston. Panaw ka dito, no di mo kaya ta kaldero pa iti barsakpukan ka. Panaw! Apay niya ka di manan ti pagkaskastaam. Salbag ka, babayero! Asino man nanti ka duam anapan iti restaurant? Nag-enjoy ka, ijay! Idin to tadak dito yung agur-uray! Pumanaw kan! Di ta ka man langan. Saan ka nagsubsubli dito? Yayop ka! Anya ka di manen tinapasamak. Kasla narba akad suuran manen day tarupam. Idi imbaga ka pumanaw ni Alex. Impay-payso na matanti pimanaw, nanang. Pinapanaw mo sa kaagreklamo. Apay nga pinapanaw mo. Adda ka duha nanangan iti restaurant. Ay, kasano no gayim na, wano kabagyan na. Apay asaan na siyak tinawis na kaduha na napan iti restaurant. Kasano no nagsabat da iti tsindaan, isuan na pandanangan. Apay nga rod nagragsak da nagsarsarita. Ang mga no nabayag adida nagkita. Isu atap no makapaginistoriada, napandanangan iti restaurant. Apay akas na tila nga manong. Ada black eye mo. Agdardara pa iti kiday mo. Binarsak ni Verna iti kalub ti kaldero kan plato. Natamaanak nga rod. Diyak matan nalis yan. Umunag ta ditain nga abangan ti kasinsin ko. Tagasan ta.
Uray ice pack laeng, tapno makaginawa ka. Alaman nga rod, tani. Nautot. Hawin nga yan. Nurse ka. Iso ang maagasam ti sugat ko. Inta nga rodan, tapno masigod. Ang mga no kumaro alumtag. Ngimisit pa yun ti aglawlaw ti matam. Jay kalub ti kaldero ti naitama dita. Iso abimtak. Imbag ano saan anadang rantito lang ti kiday mo. Imbag ta nagsabat taman ng Verna. Amum, nakitak ti asawam kan ti may sa ababaeng asimrek iti may sangain. Anya ka di ti itsura day a babae. Inalak iti ladawan day a babae. Ipasaman kanyak tiladawan day a babae. Ta ibabain ko iti Facebook. Sige, taipasak kan katiladawan na. Alang nga ron, ipasam, tapno makitak tila nga day a babae. Anya nga iti aramidam iti ladawan na. Ipos ko. Ti ikabil ko a kapsyon na ket kastoy. Ti babae anang dadangel iti pamilya ken nangagaw iti asawa. I-post mo iti Facebook. Una, tapno agnakam ti babae nga aga-agaw iti asawa ti akin asawa. Hello, Jane. Nakaawag ka, Maet? Pakibagam iti asawa manong, nga i-delete na ti in-post na aladawan ko. Kababain ti bagbagana iti post na. Ha? Mabit man lang takitak ti in-post na ako nam. Jack pa'y nakita ngamin kat. Pinagbalin nakmatan adakas a babae. Bayam, tay bagak iti asawak, tay delete na ti in-post na. Pangaasim, kababain manong. O sige, tagawid akita matlaeng, takasaritak ti asawak. In-block nakmat ngamin, saan ko ang maawagan? No di nakpastrakan, ikatam ko mati in-post mo. Kapabain ki ni Jane. Awan ti basol na ken ka. Awan ti relasyon mi. Aggayem kami laang. Urbon! Imposible nga awan relasyon nyo. Aping nga rod asimrak kayo iti may sangain. Adda abangan ijay ti kasinsin na. Napan kami lang ijay ta inagasan na ti binarsak mo iti kalub ti kaldero akiday ko. Kita mo, adda benda ti rupak. Dayjay ti maganap ti babae nga aga-agaw. Ado pa'y tinangisir awan bibiyang ko no may babaeng. Nasaya at ababae ni Jane. Awan basol na. Iso apang nga asim kuma. I-delete mo ti impost mo. Imbabain na ti asawa manong. Masapol nga ramidag ti rumban. Tapno may sublik ti dayaw ko pinadakas na. Idarum ko iti libel. Idarum mo ti asawak. Madadaal ti karir ko. May saak a nurse, manong. Ado pa'y tinangisir iti saan nga umno a post na. Bayang, padasak man na nakasarita. Barang i-delete nan ti post na. No di na pala i-delete kalpasan ti may nga oras. Talaga nga idarum ko na. Mapanak ijay ayan dananang. Ipakpakaasi kininanang. Akasarita na ni Verna. Tapno i-delete na ti post na. Ingka man nga rod, manong. Agorayak pa iti may nga oras. No di na pala i-delete, inakon agreklamo, kan mapanak iti abogado. Delikadaw, tinaramid mo. Naindarum ka ni ti label. Mabalod ka, agbayad ka iti dakkalagatan. Kuna ngamin ni siya nung anakita na ida simrak itiin, tatang. Adda ka numang panagnek nga inagasan na lang ti asawam. Adda pa'y ka no CCTV ijay nga in. Kasano ka itan? Darasuros kamot kamain. Ay, anyang itaramidak, tatang. Kapilitan na song batam tinagbasulam. Awan pamanagnag mo. Nangisayang kat kay ti banag asaan nga umnaw. Tulungan da ko, matatang. Umayan ti pulis. Sukunin na kayon. Pakay baludan nyo tinaramid yaw. Imbabain nak. Kas makita yung iti CCTV, inagasak lang ti asawam. Inagasak tan nursak kat nga rod. Kunak ano pud no timbag at igayong ko. Masapul amaikan kayo iti leksyon. Masapul ano anya ti dusa. Anusan nyo. Na ibabain na kiti husto. Nalabas kamot ngamin, Verna. Makulong kayo itan adwa kini Shano. Tulungan da ko, mamata, Alex. Anya ko mati maitulong ko kan ka. Nagpakpakaasi ak nga ikatam ti impost mo.
ngem natangken ti ulom. Darasudos ka ngamin. Umanay matgayam apa kaibaludan ti kasya klase ti post siya, ano. Jak la ko man imbang bagakan ka tinakitak. Ay, nairaman akit nga rude. Pati ni Alex, kasurod na pa yan. Agbababawi akong nalpasan ti amin. Ay, uwan nga ron. Manipon ita. Kaama kong tingiwat ko. Saan akong nga chispis? Di ka agdarasodos, kan anadam ti kunay mo, tapno nasaya at tibiyag mo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 12. Iti kasta, naamiris ko nga awanan ti nainimbag nga aramidan ti tao, no di agragsak kan aramidan na ti amin akabaalan na, bayat ti panagbiag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adda ka madgayam di ti balay, Carla, ading. Wan manang Dora. Umayak ko mamanin mangibaga iti kwarta. Masakit ngamin ti anak ko. Nairanamot ngamin nga awan pa'y sweldo nila kay ko iti pagtrab-trabakwan na. Kasta aya, mabit lang nga rod ta ikan ka iti kwarta. Nayunak matan, ta igatang mo iti prutas akanan ti anak mo. Iti kasta, daras a pumigsa. Ay na, agyaman manang. Wen, gumatangak iti prutas. Agas kan vitamins ti anak ko. Ay, managsaksak tuma ngamin. Uy nga rod, nalabit, masapol na ti umno at araon kan vitamins. Isungay katangam, kaasi mo di ka anak ka. Wen manang, kasta ti aramida. Amumbong, apalan da ka una dagiti katrabahuan ta. Apay mat Marco? Kasano kat baknang kan, nagdaras nga masinso ti biyag mo. Nagunod ko da ito gapo iti tulong ti namarswa. Isu atap no makapagyaman ak iti Diyos, kaya't kumat nga ibinglay ti blessings asimang bay kanyak. Nagsaya atin na itabong. Kuma, kastabot dagiti da duma ababaknang. Kasi tinakunak, Marco, sana ka baknang? No sana ka nagnegosyo, nalabit, awan kumaita ti kungkunam akinabaknang ko. Bong anak, kumustan ti binangon mo ang negosyo? Damag ko kat napigsa kanumat. Wan mami, baba ni ti asi ti Diyos, inaldaw nga da mapastrik medjay. Nasaya at matnukas ta anak. Agasam nga'y. Malaksid ang nakaturpos ka iti panagadal mo at da natalgad at trabaho. Sabali pa iti matmatunam ang negosyo. Wan mami, jakmat ni namnama ang mapaduras ko ti negosyo ka burger stand. Kan saan la amay may sa branch itan, mami? Duhapay itan. Talaga akay maam ti ag negosyo, anak ko. Wan mami, kat pagyamyamanak unay dayta iti Diyos. Gaputa na pintas ti taray ti binangon ko ang negosyo. Oh, Dora, kumusta mo ti panang bambantay mo iti burger stand? Saan ka kadimot lang nga marigatan? Saan mo't? Di nakpagdanagan. Nasayat no kasta. Awan gayam. Planok ti mangala iti agtrabaho ijay. Iti kasta. May pamaysam ti agtrabaho iti bukod mo ang negosyo. Kasta ka di. Mayat day ta a planom. Kat asino nga iti alaam nga agbantay iti burger stand. Planok ti mangala iti estudyante.
Uray part-time laeng, iti kasta, makatulong nga kadakwada. Isupay apang allowance na. Mayat day taan na panunot mo, lakay. Ala nga rod, uray dua ti ayabam nga estudyante. Iti kasta, ada kasinublat ti maysa kadakwada, no kasta nga ada klase ti maysa. Mayat ti planom, daddy. Tumulong ka kadag iti estudyante. Baban iti panagtrabaho da iti burger stand. Wananak. Mangsapulak iti estudyante, akayat na ti ag part-time iti burger stand. Iti kasta, may pamaysamot ni mamim ti negosyo na. Unmat daddy. Bayan nyo, tatumulong ak amang sapul iti agtrabaho ijay. Alaman nga rod anak. Ken uray iti may sa branch tayo. Mangsapulak mo't lang iti estudyante, akayat na ti ag part-time ijay. Sige, daddy. Tumulong ak. Adu ti estudyante nga agkasapulan iti pakitrabahuan da. Nang runa dagiti nagagat nga agadal. Kas kumadagiti estudyante iti kolehyo. Sigurado, adu ti mayat nga ag part-time. Alang nga rod anak. Rugyamon ti agsapol. Iti kasta, makarugida mo't na dagos. Manang Dora, talaga amayaten ti biyagyo kini Manong Bong. Agasam, uray ladwa ti matmatunan nyo ang negosyo. Sabali lang ti bukod mo ang negosyo. Wan, Carla. Talaga ngamin akaimaan ni Bong amanong mo, ti ag negosyo. Iso aday jay, nakaipatakder pa iti may sa burger stand na. Wan nga rod manang, kan saan la aday ta? Adapay natalgad at trabaho ni Manong Bong. Wan, ading. Kat pagyamanak, gaputa ni Bong tinagbalin nga sawak. Gaputa nagagat. Ka nalaing pa nga ag negosyo. Wan nga rod manang. Hay, no kasta kumamot kagagat tinagbalin nga asawak. Di saan kami kumamot nga grigrigat. Saan na bali Ta saan kayo mat alumanglangan amangan. Gaputa damat lata trabaho, tilakay mo. Opong, kas makita ket naragsak ka. Apay ka di, ha? Maragsa ka naklaeng, gaputa adun tinatulungak nga estudyante. Matultulungak ida, baban iti panagtrabaho da ijay burger stand. Kasta ka di? Ay kat nasayahat mo't ano kasta? Talaga man nagtulong ka. Iso kay kayat da kamet nga sa asit nga nagiti tattao. Rumbang lahan ti kastoy, Marco. Tumulong tayo kadag iti agkasapulan, bayat asibibiyag tayo. Aramidan tayo ti ammo tayo akasayaatan para kadag iti pada a tao. Husto ka. Ket dayawan ka agapu iti kastangan aramidan. Adda kayo matgayam dito'y balay, Lola. Kaslay talamanan anak kapasyar kayo dito'y Wana po, kasanumat ngamin, makumi-kumak iti trabaho. Un nga rod, Lola. Talaga nga imala ni Daddy kada kayo. Agpada kayo ang nagagat. Wana, apo. Iso asika, saysaya atam ti agadala. Iti kasta maadaan kan tumot iti natalgad apanggadan. Un, Lola. Kaya't kumati agbalin ang negosyante. Akas kada mami kan Daddy. Nasaya at dayta po. Kan saan la ang negosyante? Kaya't ko, agbalin kamot nga abogado akas ken ni datim. Un, Lola. Day tapay ti may nga arapaap ko. Kaya't kumati agbalin nga abogado. Talaga ang makapaapal ka, Manang Dora. Ne, anya man hindi apalam kanya, Carla. Kasano? Bak nang kalangaruden, naadaan ka pa'y itinasingpat nga asawa kan anak. Ay na, sika talaga. Kat, nasingpat mo ti anak mo. Wan manang, ngam. Ay, Apay ang nagsinay ka. kasanumit ngamin, nakiasawa ak anasapa. Iso anday to'y, sa anak-anak alpas iti panagadal ko. Kan oray mo tinakiasawa ak. Agpada kami asaan anakalpas iti panagadal na. Dora, anya nga tano alamat ti kabsat mo nga agtrabaho iti restaurant mo. Iti kasta, at damot pangalaan da iti naldaw agastusin da. Naibagak daytan iti kabsat ko, lakay. Iso na laeng, saan na ang mabalin a panawan ti anak na. Taawan mat mangaywan. Ket, nibayaw mo ngay.
Busy mat. Gaputa adda mo trabaho na ita. Kasta? Di mat na ko na mabasit lang ti sweldo ni bayaw mo iti pagtrabahuan na. Wan, dandani saan pa'y ang makaanay kadakwada ti sweldo na. Iso ano da ma? Mang tutak matlaang iti gastusin da. No kasta nga rod, nilangan bayaw mo ti alam nga agtrabaho iti restaurant mo. Wan nga agpaiso. Ala, padasag to akasarita ni bayaw ko. Agyamanak manang Dora. Nalaos ti panagyaman nila kay ko. Gapo tadak-dak lang ti sweldo na ita. Wan, insingasing nga minilakay ko dayta. Nga ayabak laangan ti asawam. Tapno ija restaurant ko ngagtrabaho. Maibagay launay ken ko na, ti inted ko a trabaho na. Gapo ta nalaingmat nga agluto. Pudno dayta manang. Isumot lang ang tinakasursurwak nga agluto. Iso nga ita, amok matan ti agluto. Saan na bali? Inton dumakkel ton ti anak mo. Mabalin mo tula ti sumrek nga agtrabaho. Wen manang, agtrabaho ak tumat ijay. Iti kasta, addan to pangalaak iti pagadal ti anak ko. Agtinulong kami iti asawa. Wen agtinulong kayo para iti masakbayan nyo. Nay, apayan bong. Kasla masakit ka. Huwag nga rod, Marco. Maditirik nak. Saan ka lang kuman asimmer ka? Kan napan ka kuman nagpa-check up. Ang mga niya daytan. Di nakpakadanagan. Sumaya tumatla siguro tiriknak. Inton madamdama. Tinasayat. Agawid ka pa, itap na makainana ka. Saanin, Marco? At dahak matlangan dito yung opisina. Iso asaan ako nga gawid. Barang mayat tong tiriknak inton madamdama. Mami, anyat na pasama ka ni Daddy. Ay, jak payam mo, anak. Imawag ni Tito Marco. Intaray da kano ni Daddy medyo ospital. Gaputa kelat kano anawan na ni tipuot. Ha? Anya nga tanti na pasama ka ni Daddy. Sige, anak. Tain nakitaan ni Daddy medyo ospital. Sumuro takmat, Mami. Kaya't kumat ang makita ni Daddy. Ala nga rod, anak. Agrubwat ka na. Urayan ka ni iya kotse. Kumusta ti asawam, Dora? Dayta, Mami. Saan pa yan nakapuot? Padagayam sakit na iti puso. Kan saan la dayta? Anda pa'y high blood na. Ay, nakakaasimot ti anak ko. Nalabit. Naalan aday taga po itinalaw sa bannog na. Uwan nga rod, Mami. Mami, tulungan na ka kararag. Saan ko akayat amapukaw ti asawa? Wan, anak. Kararag tayo. Ikararag tayo asapay kuma. Tamalasat ni buong ti sakit na. Wan, Mami. Ang buong apay pinanawan na kami iti anak ta. Daddy, apay ngay. Kasano kami paitan ka ni Mami. Itatawan ka matan. Nagsaya at katao. Apay pasama kan katigastoy. Makipagladingit ak itinapasama kini Manong Bong, Manang Dora. Makoy. Yaman na, Carla, ading ko. Unay matan ti kastoy anapagtang ni Manong Bong. Nagsingpat. Ngam apay pasamakan ko ti kastoy. Uwan nga rod, tita. Apay nagsapa tayo ni Daddy. Jack Macklon da ito, tita. Makipagladingit ak iti pupusay ti pagayam ko, Nana Marta. Agyaman na akbaro. Kasladyak pa'y lapat yan nga awanan ti anak ko. Uwan nga rod, Nana. Maladingit anak mat iti pupusay yung tigayam ko. Agam talaga kasta ti biyag. Saan tayo nga mo? No kaano ngagpatingga ti biyag tayo. Puno day tamar ko, Barok. Malagip ko lakit nga rood ti kanayon idi nga ibaga kanyak ti anak ko. Kanayon na nga ibaga. Abayat asibibiyag tayo pa'y. Agaramid tayo kano iti kinaimbag dito'y lubong. O, Nana.
Kanayon nga ibaga ni Bong dayta ini. Kat itatawanan ti pagayam ko. Dakkel ti kawami nga kakatrabahuan. Nangruna lagi tinatultulungan na. Husto ka, Barok. Talaga nga adu ti maikawa. Gaputan na singput a tao ti anak ko. Mami, pimanawon dagiti nakipamunpon. Agawid tayo matan. Sige, anak. Ngam sakbay na. Agpakada tapay ka ni Daddy. Un, Mami. Daddy, agawid kami. Kat agyaman kami. Gapo iti kinasaya at mukada kami. Kansan laday ta. Kaya't kumati agyaman. Gapo taado tinasaya at anasursurukan ka. Makoy, anak. Itatawanan ni Daddy. Agtultuloy latta kumati kinasayaat mo iti padam a tao. Gaputa kasta ti kayat ni Datim. Un, Mami. Agbalinak mo't anasayaat akas kan ni Daddy. Kat sigurado, ano aramidag day ta, maragsakan lakit din ni Daddy. Wan, anak. Sigurado ang maragsakan ni Datim. Gaputa kasta ti kayat na. Dagbalin tayo anasayaat, itipada tayo a tao. Kayat na, at tumulong tayo, kadagitag kasapulan, ititulong tayo. Bayat asibibiyag tayo, agaramid tayo, iti kinaimbag, nga isumot ti pagtuladan dagiti dadduma kada tayo. Agaramid tayo iti kinaimbag, katawan sa bali, amang subad, nudi ti Diyos. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Isurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Na imbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Filipos Kapitulo 4 versikulo 19. Ngam ti Diyos, tibang punno kadagiti amin akasapulan nyo, gapo iti kinabaknang kandayag na, babaan kan ni Kristo Jesus. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Si Dan pa'y man, nanang. Naimastoy si Dan tayo. Daniel anak. Gininahid ka lang mga na. Ken, inutin tayo ti sidaan. Tapno adda sidaan tayo, inton malam. Kayat mo ka diti saan nga agsidain ton rabi ha? Nanang, babisinak pa'y. Kayat ko pa'y timangan. Isigim manan ta kinarawot mo nga ubing ka. Sige ating, alaam da ito si Dakon. Sana balikan niya, oray sa bawlaang umanayan. Agyaman manang Ella. Ruamom tumot nga minta ading mo, Ella. Okay laang nanang. O sige, alaang mo to'y sida kading. Ala, bayan nyo anak ko. Tainton adaman ng aramidan may abalay, wano building. Naimas tumanin ti sidaan tayo. Kanon to pa'y, Simon? Nabayag kan anabakante. Ang mga no tumangad tayon ton iti barsa nga, sakbay ang mapasamak dayta. Nasakit ti panagsasao ni Olivia. Masairak kas ama. Tunggal maditi sarita na. Diyos ko, tulungan na kami kadia. Ikan na kumamat iti pagtrabawak. Iti kasta, maisabet dagiti kasapulan mi iti inaldaw. Nang runa ita kat ngimato amin nagagatangan.
Di na kami kumabaybayan, Diyos ko. Imbaga mati na kami baybayan. Iso mamati, kanagtalakak ka. Ella, sa dino tiyan mo? Apay ka din, nanang. Nakitam ka din ni tatang mo? Ay, saan, nanang? Agar-aramid ak ngamin iti assignment ko, dita silid. Makapasuron tamam. No saan amulang saan ko maakastoy ti rigat ti biyag tayo ita? Maawatak ni tatang, nanang. Nalpas mo't ngamin ti inaramid dan abalay. Idi pa'y ngamin nga ibagbagak nga agabrod laangan. Tano pa nagkarpentero lang tinamnamaan na. Awan ti mapasamak. Ijak mo't kayat nga umadayo ni tatang. Anya? Amom ka di ti sasawam? Kay kayat ko nakadwa tayo ni tatang ngam ti umadayo. Anya? Ay na, imalakan samot iti kinaawan panunot di amam. Good morning, Simon. Kumusta ka? Kwa, Sir Ruben, nasayat lata. Sa anak nga awagan iti sir. Brother ko namlatan. Kababain mo't sir. Empleyado kayo di munisipyo. Basta awagan naklatan iti Brother Ruben. Ayaw gayam. Di mo karpentero ka. When sir? Brother Ruben. Kasta Ay, awan ka di obram ita. Awan nga rod, brother. Bakantiyak kita. Napirdi ngamin ti Bobby dati simpaan mi. Katno kayat mo, sikan ti agtrabaho. Ay, kayat ko, brother. When? Kayat ko. Ibagayo no kaano ak amang rugi. Aday ta, asidagan ang maluto ti balatong asidaan mi. Nanang, aday bagak. Sanak man nga istorbuan si ka Daniel. Madama ti panagluto kiti sidaan tayo. Kwa nanang, makapangpanganak iti barbecue. Anya? Nalabsak ngamin ijekan to ti aglaklako iti barbecue. Naggatang dagiti kakadwak ang naggapu eskwilaan, nanang. Kat ita? Ikanak man mat iti igatang ko. Tainak man mat gumatang. Na, naglaing kan nga ubing? Saan asyak tirang-rangam? Panawanak man dito Nanak, kaya't ko lang mat ti gumatang iti barbecue. Diya amam ti dawatam saan asyak? Panawanak kunak ne. Dandanimad gaya malpas ti obrayo, Brother Simon. When, brother? Tatalo kami ang nagubra. Nagpintas ti pakabuklan ti unag ti simbaan. Itapay laeng. When, brother? Nagpintas ngamin dagiti materialis nga inorderyo apang bubida. Husto ka, brother. Napagtutulagan mi ang napintas a klase ti maaramid a bubida ti simbaan. Gaput ang balay ti Diyos daytoy. Katnas ka na napintas, ken natibkar. Saan ang madadaal iti anay, uray no agbayagpay. When, brother? Kaya't itamat lang daw. Malpas may amin dagituyen. Ay na, dakkel ti pagyamanakan ka, Brother Simon. Nalaing ka talaga, karpentero. Namaster kun daytoy a trabaho. Gaputan na bayag met na trabaho daytoy, brother. Nasayat mo, nakaumay ka ita kasangay ko, Ruben. Wen, Madam Carmi, inawis na kami matamin ni Mayor. Ba nagapagyamanak mo't iti kaanakak. Tasaan nakapinaay. Naragragsak ngamin no ado ti tao at dumaray iti kasangay ko. Kaslang arun saan akasangay daytoy apasken, Madam. Kaslamat tan piyesta. Kasta ti kayat ko, Ruben. Ti ado ti dumaray iti kasangay ko. Ay, uwan gaya, Madam. Madaman samat ti paaramid mo iti rest house mo, ijay baryo. Wan, Ruben. Family rest house minto day chay.
Agkasapulan ka kadi pa iti karpentero, madam. At day rekomendakan ka. Ay, wan. Ado pa'y atao ti kasapulak. Kat amok ano si kati nagrekomenda. Awan parikot. Agyaman na kiti panagtalag mo, madam. Paumayak tulatan dito'y balayo. Iti kasta, makasari tayo itinasaya at... Agbagtit ka din, Simon. Apay adin mo inalat isweldom. Simbaan nga min dayjay, Olivia. Iso nga offering kulatan ti panagubrak ijay. Anya, apay, ado ayat ti kwartam ta libre latan ti serbisyom iti dayja simbaan. Sana kasta. Ngamkit di, balay ti Diyos dayjay. Oray, pay! O ita, anya, nga tayo, gapoy ti kasta nga inaramid mo. Sana bali Ado mo ti groceries ngintad ni Sir Ruben, nakaruba tayo. Isuntin nalak. Ay, bayamon dayjay bakit? Parabor pa'y nga ado ti sumangbay. Awan ti parabor, tadi mo matawatan. Agin lalaing ka, kunamlano asino ka asanto, tadi mo kat inalan ti bayan ti nagbannuga. Pwet! Nakarubuat akon manang Ela, mapantan. Alaang mo dagiti biskwit kan Diyos, tabalon mo. Awan ka di kwarta, manang. Awan ading ko, oresyak, kastamot lang ti balon ko. Wapay mo't nga minasan nga inala ni tatang ti sweldo na. Saan mo matlaang amaawatan, taubing ka pa'y? Maawatak, manang. Nalaingak tupay. Kastoy, Daniel. Inlibre ni tatang ti panagubra na iti simbaan. Tapanagyaman na iti Diyos dayjay, iti kinaimbag na kada tayo. Naimbag ka di kada tayo ti Diyos, manang. Katawan mo't kwarta tayo. Umapalak nga rod ka dagiti kaklasit. Nagado ti balon da iti inal daw. Ala, intakit din nag-eskwela. Itulod ka pa'y. Nay, da kayo matgayam, sir. At dayta ka manen, Brother Simon. Sir manen. Kwa, brother. Anya ka di ti maipaay ko. Ay, umunig ka gayam. Ay, saanen. Imbayak. Taited ko daytoy may sakilo abangos. Kan may sakilo matakarnit baboy. Ha? Inlakam kayon itay nagpalingkeak. Ay, kwa, sir. Ay, brother. Nakababain sa amat. Apay ngay. Alam kit din. May saka na parabura ka aruba. Isu amayatanak matkan ka. Agyaman nak nga rod, Brother Ruben. Awan mo't lang amin si daan mi ita. Kasta ati brother. Narigat mat no pabainan nakpay. Basit la abanag matay ta. Ay, dakil abanag da ito yan, brother. Kababain pa ikid di kini misis yo. Kinapudno na. Isupay kid di tinang bilin kanyak. Tapno iyag ko ditoy. Anya? Talaga nasayati pa nagpuspuso yung agasawa, brother. Hello, Madam Carmi. Nakaawag kayo, mat. Juan, Ruben. Naistorbo ka di. Saan mat, madam? Break time mi ita dito opisina. Timing nga rod, awag ko kan ka. Apay, madam. Adda ka di parikot. Awan mo't kit di, Ruben. Kaya't ko latagdamag may papankin ni Simon. Ne, apay, madam. Adda ka di parikot iti trabaho na? Awan, kinapudno na. Kaya't ko tiagyaman kan ka. Ne, tahapay mat, madam. Gaputa nagagat kan napintas ti trabaho na. Nasayat nga rod, madam. Saan ka nagbidot anang irekomendakan kwa na? Gaputa amok ti klase ti trabaho na. Mano ka di ti anak ni Simon? Talo, madam. 2 taon pa ila di may katlo. Apay ka di adamdamagan yo? Kwa, awan. Saan ko pa'y maibagay ka? Ngam ibagak tumatlakan ka. Kasta ka di, madam. Karne mo tayo iwaam, Simon.
Kan ada pa'y bangos. Saan mo pa'y matasweldo ita? Bakit? Inted ni Sir Ruben, akaruba. Anya? Kat, imbag man tayo nalam. Mabay na kumangarod, Olivia. Nasaya at nga rod tayo nalam, tawan si daan tayo ita. Jack kumakayat itay, ngam ipilit na met. Ay, unay kan Simon. Kurang pa'y day ta inted da bayad, di saan mo idi nga inala asweldom. Unay ka na ya, Olivia. Apay ka di akas tati pa nagpampanunot mo. Gapo ta mabuisi takmet iti panagugugalim. Wan, mabuisi tak launay. Ala, agpili kan iti kayat mo apantalon kan t-shirt mo, Daniel. Agpaiso ka din, nanang. Igatangan na iti baro abadok ita. Wan, agpili ka nga roden. Uray si kamot Ella. Agpili kamot tan iti kayat mo. Amangan met na maibos na dagos ti kwarta tayo, nanang. Nagbonus ni tatang niyo, tanalpas dan ti balay ni Madam Carmi. Saan mo't gayam anaimot da jabakat? Nukasta, nanang. Ado ti kwarta tayo ita. Tangiwat mo, Daniel. Ala, agpili kakit din. Uray do apares. Yes, nanang. Pati sapatos kumapay. Uy, sumubsobrakan ading. Laglagi pa. Igatangan tayo pa'y ni ading ta. Kastamotan ka ni tatang. Kaya't kumat nga rod, manang. Abarbaro amin asuot ko. Inton sumrol kak no Lunes. Sige, agpili ka nga roden iti sapatos mo, Daniel. Agyaman ak, nanang. Kuma, kastuya ka na yun. Uy, saan ka unay anatagari ading? Kababain ka nagiti tattao dito himol. Anya ka diti gagarayo, Madam Carmi. Ada ka di nagbasulan ti asawa? Awan ti nagbasulan na, Olivia. Kinapudno na. Ti asawam ti kapintasan iti record kadagiti amin ang nagtrabaho iti rest house mi. Ay, madam. Agpapada kami mat ang nagtrabaho. Sana pudno da ita, Simon. Rinevyok amin ti CCTV. Nakitak at talaga ti kalidad ti trabahom. Oray awan ti mangbambantay kada kayo, agtrab-trabaho kalatta. Kuang amin, madam. No trabaho lang kanyak. Apay, madam, ada ka di manan ipatrabaho yu ni Simon? No ita, awan pay. Ngam na kaumayak, taitad ko ti regalo ni Simon. Anya regalo, madam? Wan nga agpwesto, madam. Nagdakil lang nga roden ti bonus ko, iti pa nagtrabaho iti balayo, iti lasod ti 2 bulan. Oh, adoy. Awatom da ito'y susi, Simon. Ha? Apay da ito'y asusi, madam. Susi ti balay da ita. Regalo kada kayo iti pamilya. Ha? Pudno ka di da ito'y, madam. Sana ka di nga tagtagain na plaeng. Pudno. Nasaon ni Ruben nga agab-abang kayo dito'y. Angam, dakil unay da ito'y abanag, madam. Ay na, agyaman kami unay iti kinadakkel ti puso yu, madam. Gapuday ta iti kinasaya at ti asawam, Olivia. Mapagtalkan ken naparabor a tao. Iso a deserve na ti maikan iti parabor. Yehey! Nagpintas ti balay tayon! Wan nga agpaiso, tatang. Nagpintas ti balay tayo. Fully furnished. Sakit, ada tayo pa iti may sa subdivision. Uray siya kanak ko. Kaslasanak pa'y lamamati, abalay tayo da ito'y may sa ayunit ita. Ket agab-abang tayo lang idi. Gaputa nakita ni Madam Carmi ti kinasaya at yu, tatang. Nagmula kayo, ket ita, nagapit kayo mat iti parabor. Talaga nasayaat ken naparabor mutlaeng ni Doña Carmi, Ella. Dakkal mutlaeng ti pabor ni Manong Ruben akaruba tayo. Isutirang tay, tapno mamamok ni Madam Carmi. Uwan, tatang, dakkal a parabor day ti kada tayo. Ay, talo pa iti silad to'y balay tayo. Saggay sa tayo nga rod iti silid Manang Ella. Uwan, sa balin to ti kwarto mo. Kasla sa anak pa'y laamamati ang nagpintas ti balay tayo, Simon. Kastak mat, Olivia. Jack mas baalan ti ragsak ko.
Agyaman tayo unay iti Diyos. Ta isuti ng idalan, tapno maaddaan tayo iti kabukbukudan tayo abalay. Wan, Simon, agyaman tayo iti namarswa. Diyak pulos ni namnama ama paraburan tayo iti napintas abalay. Ti Diyos, saan na abaybayan, dagiti anak na. Ituloy tayo ti agtalak, kan kumamang kan kuana. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Anay tampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Marilyn Masadman. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.